Nrog, txog no ces hlub teb sib sib hlub. Koj xa koj tus nkauj mus tom tsev, kuv xa kuv tus mus tsev tso, wb mam los sib tos pem roob. Muaj li ntawd thiab os. Es neb tseem tsis kam wb nrog neb ua ke li ntag. Txog no ces twb yog kev, koj tus hluas nkauj nyob pem ces koj xa nws pem, kuv nyob nram qab, kuv xa nram. Tus hlub koj tsis saib seb niag npawg Pham nkawd. Ua cas tsis pub wb nrog nkawd mus nram lawv os? Nws sib sib hlub, nws tsis pub wb nrog nkawd mus tiag. Twb mus ib hnub no. Tab tom wb los sib sib nco thiab ces neb mus neb, tos kuv, kuv ib leeg tau luag. Ub, npawg Pham twb tias kom los nyob pem roob no tos no. Ua cas nws niam nco tias cas mus ntev luaj li tsis tau pom los thiab. Zaum no tos seb. Ub, sab kawg li. Ua cas tus hluas nkauj no twb ntxim hlub thiab ntxim nyiam kawg li, ua cas coj mus ib hnub no yuav qus luaj ne. Yeej tsis laib chwv nws ib qho me me aiv no li lawm. Tuav tes khaws roj dig mas tau lawm tiam sis mas yog yuav yuav nws txoj kev hlub thaum twg mas yeej tsis laib li. Zaum no es yus puas xav hlub nws yav no tom ntej li os. Kav liam, npawg Pham los mam nug npawg Pham seb npawg Pham ho puas yuav tau thiab. Npawg Pham ntawd cas mus ntev luaj ne, tsis yog tseem mus ua tsi ho. Ua cas koj mus ntev luaj na? Ntev lawm, tos. Zaum koj wb tham me ntsis lus mam mus saib. Es cas koj mus ntev luaj na, tsis yog tias neb sib sib hlub es mus txog neb tseem mus zaum sib puag sib khawm, cas koj mus ntev luaj na? Zaum es zaum zoo mas koj es, tej cav tej dab tsi es. Tus Pham, ua koj coj rawv nws kom pliag pom ob. Pom. Tsis pom. Kuv yuav nug koj na. Es wb na niaj hnub coj hluas nkauj ob tug wb tab tom mus ua ke tas li xwb. Koj mus los koj niam mus ntev cuag no kuv nug koj ha, koj niam koj puas laib chwv li na? Hluas nkauj nplaum nplaum na, khaws xwb twb tsis laib khaws na, nyuam qhuav tuav tes me ntsis los xwb na, txoj kev hlub twb tsis tau na, luag thaum yuav tau kiag mas nkaus muaj dab tsi tsuam tshuam tas li xwb mas cuag txoj kev hlub twb tsis tau na, qe lub tas ib siv. Kuv xav ntshe kuv ib leeg tuaj phaj xwb no, koj tseem zoo li kuv thiab. Yog zoo no mas lwm thib no tuaj yuav tau vam phem no wb. Mus diaj tauj diaj xwb, neb mus neb, wb mus wb, txhob mus ua ke li. Thib no yog wb ua no mas ua ntev mas ntshe wb yuav plam nkawd. Lwm thib tuaj mas tau vam phem meej nyiaj, ho thib no mas ib leeg khuv xim tsis tau deev ntag yawg. Yog luag tej khuv xim deev tag, khuv xim tsis tau deev ntag ho wb. Tham ntev thiab yom. Tiam sis mas nco ntsoov lwm thib yog rov qab tuaj ces nyias mus nyias. Ces lig lig thiab. Thiab plab dua tsis muaj zog, nws nkauj na mus tub sib txog tam no los txog poob nyiaj ntau ntau tau ib qho mov noj li. Tshaib plab tshaib plab. Yog koj mus ntev tag npaum kuv ntsib koj noj mov tag. Kuv tshaib plab ib ce ces laim laim xwb. Muaj zog li os, kawg kuv los tau kuv los ntev ntev los tsis tau los. Tshaib plab rau nce nram hluas nkauj plas toj qaum tsev los ces kawg ces tshaib mus nkaus yuav ua neeb. Yog lwm thib ua kom los peev wb cov uas me nyiaj ub no es wb pheej tuaj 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 yuav dij dauj yuav dej qab zib tuaj rau nws haus puag pem tej roob no. Koj tsheb cav los hlawv ntau li ntau puag nram kwj ha tuaj tso tsheb puag nrad xwb thiab nce ko taw tuaj tsheb mus ka ce tsheb lam dai no tuaj ko taw xwb. Sab dhau. Sab dhau cov nkauj no qe dub nplaum dhau thib kav tsis kav los yuav tiag. Ua piag wb poob peev. Lwm thib tso. Npawg Pham, koj sav koj tuaj mus tsi na? Pais, Tua noog pem roob. Tua noog? Es koj mus khwv ntxiag koj thiab es mus phom ne. Kav xu nyob hauv hnab no ho. Kuv pom tsob noog noj txiv pem, me nyuam noog me nyuam ntswb noj txiv ntau ntau li, mus tua coj los ua kua txob kua txais coj los ntswj mov nplus nqus lawv lus na. Li ntawd thiab. Koj ne, mus dab tsi no? Kuv yuav mus puag nram Hmoob nrad thiab. Lawv txib kom kuv mus hauj lwm pais hais Hmoob tuaj pem zos pem, lawv ua plig es kom kuv mus hais lawv tuaj mus noj nqaij thiab no. Es kuv twb tsis paub lawv thiab es lawv cia kom kuv tuaj mus hais lawv nrad no xwb, kuv taug dua kev ces lawv cia kom kuv pab mus hais rau tus Hmoob nrad no. Kuv paub lawv thiab. Yog tom kuv zos kuv paub hais koj thiab. Kuv tua noog pem, noog noj txiv ntau tshaj, kuv tua noog kav liam. Nqaij npua tsis qab mus nqaij noog. Yog nqaij npua nim no muaj phab nyaj li. Yog li ntawd ces hnub twg koj mam yuav hluas nkauj tuaj wb mus ua si no? Yog, tag kis yog. Tag kis los? No tsis khoom mus tua noog ces tag kis koj. Ua li ces hnub twg mus hais kuv na. Ces kuv mus. Mus ces koj los. Koj mam mus ib chim koj mam los thiab. Kuv, tuaj tom pab tsi? Pab nram lawv nrad. Los. Koj ne, koj pab tsi? Tuaj nrhiav koj. Nrhiav kuv tsi? Nrhiav koj tham ib zaug no mas tham. Ua li mas. Tuaj yuav koj mus si no. Puag pem roob thiab. Ces koj thiab no koj tuaj ib leeg xwb, txoj kev twb deb, koj tau lig los koj twb phooj ywg ne. Tus hlub, kuv nco koj tshaj plaws tab sis kuv tas kuv twb tuaj ntsib nws nram kev tshuam na. Nws tuaj mus hais lawv nrad, nws nug kuv tias kuv tuaj mus dab tsi, kuv tsis qhia, kuv tuaj ntsib koj, kuv dag tias kuv pais tua noog puag pem roob, txiv ntswb, me nyuam ntswb los me nyuam cij vib los me nyuam diab los no noj coob coob. Kuv tuaj tias kuv tuaj tua noog pem no tias kuv tsis nqa phom tias kuv nqa kav xu nyob hauv hnab no tua cov nyuam noog ces nqa kav xu tua xwb. Dag ntawd kom tau tuaj ntsib koj nco koj ntawd xwb. Koj kam ces thiaj no mus si kiag ces mus si no thiaj no ces tsis pub zoo li ib. Thiab no ces txawm koj hais cas kuv ua li ntawd. Ntawd kiag yog. Hello. Zoo nkauj heev, koj tsis pom ntsuab xiab xwb los? Tus hluas, kuv mas ntshai tsam kuv niag npawg tuaj, kuv tsis laib nrog koj tuaj ua si kawg li thiab. Los, es ua li cas yog koj tsis coj nws nrog koj tuaj ne? Thiab, puag ta kuv yuav tuaj ntsib koj na. Kuv tuaj txog nram kev, kuv tuaj ntsib nws nram kev na. Kuv ntshai tsam nws nrog kuv tuaj, kuv tsis laib nrog koj ua si na, kuv cia li dag tias kuv mus hais Hmoob, kuv tsis muaj kev tuaj. Mus qhov twg los mus li tag. Nco koj thiab ces wb pais tom ntej tau yom. Tuaj ces ib zaug no xwb. Zaum kiag no mas twb tsis muaj chaw zaum lawm, qhov no zaum zoo. Qhov no ces. Xav cas tuaj ua si pem no? Tsis xav, xav tias muaj koj nyob nrog kuv ces zoo xwb no. Los, kuv los nug seb tias no qhov nej tuaj nrog koj sib pub pem roob thiab. Kuv los dag kuv tus npawg li ntawd thiab, zoo qhov tuaj nrog koj thiab. Hais tsis koj yog? Tuaj pem no tsis muaj neeg pom no ces nqa qab txoj kev hlub na. Li ntawd, koj puas hlub kuv tiag mas? Hlub tiag tiag thiaj li. Kam kiag. Tiag tiag li. Tsis muaj. Ub, ces qhov tawm no yog. Ntag lus ne. Muaj twg ne, pom ne. Twb muaj tus hais lus. Pom tiag li. Ub, ne, hais lus ne. Ntag. Hnub no lus ces tsis ua ib pais. Rawm mas. Muaj tus hais lus tsam lawv pom, lawv qhia ntawm zos ces txaj muag. Tsis muaj, nkaus. Cua loj loj cua nrov, rov qab tej ntxiv tso. Thiab no yog tias muaj neeg hais lus ces tsis ua ib pais. Ub, tus hluas, koj ris qaub es twb tsis tau zoo noj li es. Yeej tsis muaj dab tsi, yeej tsis pom. Xyov twb hnov no hais lus ne. Tsis pom kiag ntawm qhov muag, hnov sab no xwb ces rov qab ib teg ntxiv kiag. Tus suab de kiag rau tod na. Qhov twg na? Ris ntawd na. Twg na? Kiag ris ntawd na, rau rau na. Muaj dab tsi, yog ntawm nej lub zos no es tej hav roob, roob toj ntxas xwb na los? Yog mas, ntsis qab qhia koj, toj ntxas nyob tod. Yog, tsis yog wb ua no, cov dab toj ntxas tod no. Kuv xav tias ua no ces tsis zoo sij hawm lawm, lus zog tso. Ntshai. Ris ntawd na. Twg na? Kiag ris ntawd na, rau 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 na. Ub yuv, niag ploog ntawd twb tau siav li os. Hais tsis noj ntawd mas. Tus hluas, wb twb txog kev tshuav no tias koj pais tsev kuv pais tsev thiab, wb mus ua si hnub no, sab sab kawg thiab, ua si no koj thiaj lom zem thiab ces thiab pais dua. Hluas nkauj no, txhua thib li le, thib no kuj mus los. Tsis laib ne, tsis cov los tshuav tas li xwb. Thib ntshe tuaj ntshe tua qaib cas los tsis tau hauj lwm li. Vaj niag tias qaib tuaj rau hnub twb sib ob lub mas mus nti ces sib pom tau ntsuag kiag xwb. Ib no muaj tus tshuav tshuav tas li xwb. Tsev xwb. Nkees kawg li. Ub, npawg Pham, cas koj los tshwm ntawm koj thiab na? Koj ho los tshwm koj thiab es koj twb mus nram Hmoob no ne. Ub, kuv mus nram Hmoob kawg tiam sis mas tshuav me ntsis hauj lwm thiab ces kuv thiaj ua ib hnub no. Es koj tua noog xwb es ho puas laib noog thiab ho mus ib hnub thiab? Yuav mus noog twb tsis noj txiv li, kuv mus pem ces tsis muaj noog noj txiv ces kuv mus kuv ib qho hauj lwm ces yog hais dag koj, kuv mus coj hluas nkauj mus ua si, nkauj mus ua si tab tom mus si pem lub roob, lawv tias lub roob toj ntxas los roob tsi no, mus si pem hluas nkauj tsis tau qhia tias roob toj ntxas, mus si pem, mus txog tham zoo nkauj zoo, hluas nkauj twb kam, twb kam kiag ces tab tom muab qhau hlo ces tias tsis tsuag, ai, tsis tsuag dab tsi no dej tsis tsuag, dej los rau kuv mas tsis tsuag, nyob ntawm koj dej los no. Npawg Pham, phooj ywg zoo npaum koj thiab kuv na, koj tseem dag tias koj mus tua noog es koj mus coj hluas nkauj mus ua si puag pem hav toj ntxas xwb. Tiag, koj ne? Cas txaus luag luaj. Kuv na, ub yog, wb mas xum khuam tiag tiag, vaj phem vaj phem vaj phem ua ke, tuaj mus mas nyias niam tsab zag ntshis nyias, koj mus hauj lwm kuv mus hauj lwm, kuv ho tsis coj hluas nkauj tuaj ua si pem thiab mog. Yog li koj niam tus koj dag kuv koj twb ob niam dag ib yam ntag. Koj ho ua li cas no? Tes thib ib los ua ntawd no, tes thib ob ces hnov lub suab txiv neej tias, tsuag mas de, tsuag kuv mas de rau koj. Ces tus hluas nkauj tsis kam hawm. Ua cas ces ua li cas los yeej tsis, Phav, wb phooj ywg zoo npaum no tseem muaj qhov sib dag thiab, zaum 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 rau ib mas tham. Zaum khau thiab tsis los av li. Sab kawg thiab. Es koj ne? Koj ho hnov li cas? Mus thib no na, coj hluas nkauj mus na, wb mus txog ntua ntawm qab ntoo thuv lawm, wb zaum kiag ntawd na, kuv tham nrog nws tham zoo zoo ces nws twb hais tias nws kam, nws kam ces tab tom muab nws qhau hlo, tab tom yuav thwm loo xav tias zaum no yuav pom kiag nroo leej tseeb, xeeb thoob xeeb khuam kiag pom tib qho ces pom lawm, hlo kawg, coj kiag hluas nkauj mus txog ntua na, wb zaum kiag ntawm qab thuv ces tab tom yuav muab ua kiag, tab tom ua kiag no, ua kiag li no, kuv xwb na, ua kiag li ntawd na, ces hnov kiag suab poj niam tias, ai, tsuag, de tej suab na, suab, suab, hluas nkauj rov qab thawb ntiag qab plis pliag rov qab no, ces kuv rov qab hais kiag rau nws na, twb tsis pom dab tsi, wb sam kiag ntsis lees tej ntawd tsis pom dab tsi no, pom dab tsi ces kuv, tsis pom dab tsi rov qab ib teg ntxiv no ces kuv rov qab qhau hlo nyuam qhuav thwm loo ces pob dawb pem toj ces sim hnov kiag txiv neej tias, tsuag, kuv mam de, tsuag kuv mam de. Rov qab thawb ntiag, tsis tau li, txog qhab plaub ces kuv mam noog hluas nkauj tias lub roob pem no puas yog tias lub roob toj ntxas los cas, wb tuaj ua no es wb nkaus nws hnov suab poj niam suab txiv neej qw no tsis yog cas dab toj ntxas no tsis zoo siab rau wb los cas no. Yog, roob toj ntxas xwb no ces, ntawd mas nrov ntshai npawg. Hais tuaj ces lub cuag no kuv ntshai tas li thiab kuv xav ntshe koj twb pom no. Mam de mam de de dab tsi thiab? Xyov a, mam de mam de mam de mam de, ntawd ntawd no xwb tsis paub xyov nws hais nws dab tsi tsis pom ntshav ntseeg, tej ntawd tsis pom dab tsi. Npawg Pham, wb na phooj ywg zoo mus no, koj tseem muaj ka dag kuv, kuv tseem muaj ka dag koj, lwm zaus mas txhob dag na. Nag hmo ntshe koj hnov kuv hluas nkauj wb xwb thiab, wb tsis tuaj pem hav toj ntxas thiab mog. Ces ua wb yuav de qaub, ces kuv niag hluas nkauj tias qaub ntawd aib koj de rau kuv no, ces kuv tias twg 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 nyob twg no ne. Ntshe neb hnov kuv xwb os. Pais puag pem lub roob, qhov nyuam coj qaum roob ncov no, ua qhov nyuam ncov no, ua peb tsob thuv na yog, ces ua lub pob luaj, wb nyob kiag nram qab thuv no xwb, neb puas yog tuaj mus ntawd thiab? Ua cas neb nyob ntawm qab pob luaj tsob qab thuv no yog, es wb nyob sab pem qaum xwb ne. Wb sab pem qaum cov qaub saud. Tom koj mas ua luag tsis tau kam kiag li koj. Ne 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 ne, koj xub dag kuv ntej. Dag koj, kuv tsis tau, koj dag kuv no, dag tag. Kuv tsis tau. Ces hluas nkauj dag dag kuv de qaub nce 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 ris ntug tas no tsis laib dab tsi li thiab. Txhob sib dag. Thib wb mam sib pheej zoo tuaj ua ke kom ob tug nkauj ntawd ua kom tuag kiag wb sab tes kiag. Wb mam mus kawm khawv koob los tso. Ua ntiaj teb no es khawv koob puas leej os? Khawv koob los hais tias leej no muaj ib lub pob av no yom. Txawb peb lub na koj ua kiag khawv koob koj tshuab kiag peb pas no koj nrov vwg tej nraub qaum tej nraub qaum peb lub sib lawg liag ces nej sim tig leej los tib tug los ntxhi rau yus koj yuav cas los ywj siab no kuv hnov kuv tus, kuv yawg koob hais kuv no. Li ntawd thiab. Ua li, ob niag hluas nkauj tuaj tib twb phaj qhuav tiam sis mas nco ntsoov wb phooj ywg zoo tag mus no txhob sib dag ntxiv os. Sib dag ntxiv ntshe vaj wb rov qab sib cawb li qub dua. Kuv mam mus nug kuv yawg koob seb tus tawj khawv koob ntawd yog kuv yawg koob tsis yog thiab lub twg tawj kuv yawg qhia wb, wb mam mus ua rau ob niag ntsej muag no kom nws tuag kiag rau wb sab tes kom wb cev nkauj xwb mas wb tev kiag ntag. Yog kawg, kuv ntsia ob niag hluas nkauj rawv thiab tiam sis qub qub cuag li tau tsis ua txiv neej a yog. Koj pom, nws puab los lub kav tsawb liab hauv pawg lub tub twg me lub tsuas tau lub tsis npau phob mas. Qhov nyob mas xav sib nyiam li. Wb tham ntev thiab tsam tiag muaj neeg hnov thiab lawv ho tuaj mus, lawv xav tias wb pab. Wb tham muaj ceem ntau yog. Ua cas muaj ceem ua kuv tsis nco qab tag nrho li thiab. Tham muaj ceem muaj ceem dhau.